Ảo jotana no hambai khaklai norok khana happy new year ni belai no enjoy khlaile ne haibano enjoy khaibano norok tabuni position ok nugui mano din sal hamya asuk haji kuji tanglaji ba enjoy khaibano ni sarok ta khlailaji sor nugui baidok ta chalok di ba tabuni dino norok nugui no tongo ang sana no nangya lama rogo bwsukse accident ongoi thai tongbai chini borok rok haino nungo sao pono saimaya mahaike tongbayo bisi katal ni tui belai no kirma misingsa tabuni dino tomono nini dol bai tongpono tabuni dino asuk nungmani samani no asuk ta tonglaiji control ko tongdi nini chor nungnani hoite tabuni dino joton se chor nungo hinui mano hingke norok abono tomono ningya tongui mankharo chanai ba baidok chalpono asuk rest kata chaloklaiji tamoni hingke norok no saimano bwsukse accident ongoi thai tongbai tabuni dino borok rok omo haike chor nungui chalogo ba control narwgui manya ang kha khlai norok khana belai no enjoy khlaile ne sini bisi katal ni tui belai no tongthok lai ne tongthokmani bisingtwi phano norok uansukgui cholilaidi hambai.